Buenos días, doctora y compañeros. Mi nombre es Diana Pamela Acuña Buñay y hoy día vamos a hacer tanto lo que va a ser la práctica, tanto lo que son los focos auscultatorios. Tenemos tanto 5 focos, en los cuales el primero va a ser el foco aórtico, en el cual se va a ubicar tanto en lo que es en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado derecho. Vamos a tener también a lo que va a ser al foco tanto pulmonar, en el cual se va a ubicar en lo que es en el segundo espacio tanto intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo. Ya. También vamos a tener a lo que va a ser al foco tanto accesorio o de EP, en el cual se va a ubicar tanto en lo que es en el tercer espacio tanto intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo. También vamos a tener a lo que va a ser al foco tanto tricuspidio, que se va a ubicar tanto en lo que es en el borde, tanto de lo que es la apófisis estiloides del esternón, y también se menciona que se puede ubicar tanto a nivel del cuarto a quinto espacio intercostal. Y por último vamos a tener tanto lo que va a ser el foco tanto mitral, que se va a ubicar tanto en lo que es en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular del lado izquierdo. Y eso es todo, muchas gracias.